Гергиты Валерий Мариинаг театры оркестримӕ Уӕрӕсейы горӕтты ратдзӕн концерттӕ. Ӕрвылазон куадзӕны фестиваль райдайдзӕн ацы хуыцаубоны. Фыццаг концерт уыдзӕн Мӕскуыйы консерваторийы стыр залы. Уый фӕстӕ сӕрмагонд поезд йӕ фӕндаг акӕндзӕн Воронеж ӕмӕ Дзӕуджыхъӕумӕ. Фестивалы фӕлгӕты концерт уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон филармонийы дӕр. Маэстроимӕ сценӕмӕ рацӕудзӕн йӕ фырт, пианист Гергиты Абысал. Мариинаг театры коллектив фӕнд кӕны концерттӕ Уӕрӕсейы 30 регионы раттын. Ацӕудзысты ма Пекинмӕ ӕмӕ Люцернмӕ. Уыимӕ алы регионты ӕвдисдзысты алыхуызон концертон программӕтӕ. Ацы фестивалы зарӕггӕнджытӕ кусдзысты 32 боны. Куадзӕны фестиваль рӕстӕг Гергиты Валерий аивадуарзджыты базонгӕ кӕны номдзыд музыканттимӕ, Чайковскийы номыл конкурсы лауреаттимӕ. Вӕййы ма дзы фестивалы алы аз чи архайы, ахӕмтӕ. Зӕгъӕм, Денис Мацуев. Театрӕй куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ацы аз сценӕмӕ рахиздзысты скрипачтӕ Кристоф Барати ӕмӕ Павел Милюков. Фестиваль фӕуыдзӕн фарӕстӕм мӕйы. 15 азы куадзӕнон фестиваль уыд Уӕрӕсейы 60 регионы.